Merhaba, ben Kayahan İnce. Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge biriminde çalışıyorum, proje koordinatörü olarak. Fen bilgisi öğretmeniyim, Mersin Üniversitesi'nden mezun oldum. 8 yıllık öğretmenim. Proje merkezinde çeşitli Erasmus projeleri, TÜBİTAK projeleri ve çeşitli yurt dışı fonlarını kovalıyoruz. Onları ilimize kazandırmaya çalışıyoruz. Çocukluktan beri doğayı gözlemlemek en sevdiğim şeylerden biriydi. Köyde büyüdüm. Köyde büyüdüğüm için de sürekli doğayla iç içeydim ve elimdeki büyüteçle sürekli böcekleri gözlemlediğimi hatırlıyorum çocukluktan beri. Bu sebeple yaşım ilerledikçe de bu alandaki ilgim arttı. İlgim arttıkça da üniversite sınavına girdiğimde hiç düşünmeden fen bilgisi alanını tercih ettim. Bu yola yönelmemin en büyük sebebi doktora çalışmamdı. Hacettepe Üniversitesi'nde doktora çalışmaya başladıktan sonra öğretmenliğe yeterince kadar vakit ayıramayacağımı fark ettim. Çünkü öğretmenlik sınıf ortamı dışarısında da uzun saatler mesai gerektiriyor. Bunun için öğretmenliğe yeterli vakit ayıramadığım için ve Ankara'ya gidip gelmem gerektiği için farklı bir alana yönelmek zorunda kaldım. Ar-Ge birimine geçmem süreci biraz daha şans eseri oldu. O dönem yurt dışında bir kongreye katılacaktım ve izin sürecinde çeşitli sorunlar yaşıyordum. İl Milli Eğitim'den yetkililerle görüşmeye geldim. İl Milli Eğitim'deki yetkililerle görüşürken de doktor öğrencisi olduğumu, yurt dışındaki bir kongreye katılıp sunum yapacağımdan bahsettim. O süreçte bir tanışıklık oldu. Ardından TÜBİTAK bölge sergisinde köyden gelen 2 tane öğrencimin projeleri sergilendiği zaman, onlara danışmanlık yaptığım zaman çeşitli insanlarla tanışma fırsatım oldu. Tanıştığım pek çok insan beni bu işte çalışmaya davet etti. Ve bu davetin ardından ben de Ar-Ge biriminde çalışmaya başladım. Ar-Ge biriminde görev almak için biz temelde 2 tane temel beceriye bakıyoruz. Birincisi uluslararası projelerle ilgili bir deneyimi var mı? Bu alanda bir çalışması var mı? İkincisi de TÜBİTAK projeleriyle alakalı ya da bilimsel projelerle alakalı yaptığı çalışmalar var mı? Ben TÜBİTAK projeleriyle alakalı olan kısımdan sorumluyum ve o alanda yaptıklarımdan dolayı bu birimde başarılı oldum. Üçüncü olarak ise eğer başvuran kişinin yüksek lisans ya da doktorası varsa, çalışma alanları bizim yürüttüğümüz projelerle uygunsa o adayların da tercih edilme şansı artıyor. Ve son olarak da katılımcıların Ar-Ge birimindeki öğretmenlerin tamamının İngilizce bilmesi gerektiğini biliyoruz. Günlük çalışmada sabit bir rutini takip ettiğimizi söyleyemem. Standart 8'de başlayıp 5'te biten mesai rutinini çok fazla takip edemiyoruz. Çünkü çok fazla sahada çalışmamız oluyor. Örnek veriyorum, Adana büyük bir il. Bizim en uzak ilçemiz 4,5 saat uzaklıkta ve bu ilçelere ayda bir ya da en geç 2 ayda bir tamamına uğramamız gerekiyor öğretmenlerle görüşmek için. O yüzden standart bir rutinin dışarısında pek çok ilçeyi ziyaret ederek, öğretmen eğitimleri yaparak rutinimize devam ediyoruz. Buna ek olarak halihazırda yürüttüğümüz Erasmus projelerinden dolayı yurt dışından pek çok misafirimiz geliyor ya da bizim yurt dışı seyahatlerimiz oluyor ya da öğretmen eğitimleri düzenliyoruz. Bu öğretmenlerimizin ve yöneticilerimizin yurt dışına gidip gelmelerini koordine edip onların orada eğitimleri almasını sağlıyoruz. İş yerinde ben Ar-Ge personeli olarak temelde TÜBİTAK projelerinin yürütülmesini, öğretmenlerin TÜBİTAK projelerine başvurduklarında onlara danışmanlık yapmakla görevliyim. İkinci görevim ise uluslararası fon çağrılarına başvurularda bulunmak ve o fonları ile katmak. Örnek veriyorum, Birleşmiş Milletler'in ya da çeşitli büyük elçiliklerin fonlarına başvurup proje başvurusu yaparak ilimize oradaki fon miktarını aktarıyoruz ve o fon miktarıyla çeşitli sınıf inşaatları ya da öğrenci etkinlikleri ya da bilim şenlikleri düzenliyoruz. İlgi çekici tarafı pek çok ilçede öğretmenlerle etkinlikler yapmak. Adana ilinde yaklaşık 25.000 tane öğretmen var. Ve bu 25.000 öğretmenin büyük çoğunluğuyla süreç içerisinde, ben 4 yıldır çalışıyorum, süreç içerisinde tanışma fırsatınız oluyor. Öğretmen eğitimleri yapma fırsatınız oluyor. Buna ek olarak belki de en güzel tarafı, hayal ettiğiniz bir işi öğrencilerin kullanımına verebiliyorsunuz. İşin en büyük zorluğu belli bir mesai saatinin olmaması, belli bir rutini takip edemememiz. Örnek veriyorum, demin söyledim, uzak bir ilçeye gitmemiz 4 saatimizi alıyor. Gidiş geliş süreci zaten sadece tek gün için 8 saat sürüyor. Mesai saatinin çok daha uzamasına sebebiyet veriyor bu. Ya da çeşitli uluslararası projelere başvurulduğunda bu hibe fonlarının geldiğinde kullanımı noktasında sorumluluklar alıyoruz ve proje formlarının hazırlanması çok uzun vakitler alıyor. İşimizin en büyük dezavantajı, söylediğim gibi, çalışma saatlerimizin net olmaması. Ama en büyük avantajı da yine çalışma saatlerimizin net olmaması. Bu da bizim proje metinlerini hazırlarken ya da çeşitli başvurular yaparken istediğimiz saatte çalışıp verimli olduğumuz saatleri kullanabilmemize olanak sağlıyor.
STEM alanlarında öğretmenlik yapacak genç meslektaşlarıma tavsiye edeceğim ilk şey pek çok uluslararası projenin çıktısı olan STEM etkinliklerini takip etmeleri. Burada pek çok güzel etkinliği ve pek çok etkinliğin uygulama sürecini çok rahat şekilde elde edebiliyorlar. İkinci olarak ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ya da çeşitli vakıflar tarafından yayınlanan STEM etkinlikleri ve STEM handbooklarını düzenli olarak takip etmeleri. Üçüncü olarak ise piyasada bulunan bazı akademik etkinlik kitaplarını ve STEM eğitiminin felsefesini anlatan kitapları takip ederek sınıflarına, öğrencilerine hazır bir şekilde gelmeleri.